Buhaton kon mahimo mo, ayaw na ipagpabuwas. Yana, iya kan kun ano ta da kasingkasing, basi gumaan an ila abta. Yana, tikang ipagbag-o, kun ano ta angay naton ipaliw ha kalugaringon yana. Yana, ha kalibutan ta ipagsangyaw an paghigugma. Mata, buhat, ayaw hin huruhubya. Humiling ha im an sirak, gintatagan kan kapawa. Hala, buhat, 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 buhat. Mga tarapuson, ayaw na ipagpabuwas. An oras, bulawan, an adlaw, gamhanan. Aton tigamnan, importante ngatanan. It mahihimo yana, ayaw na pagbahawa. Ginhawa, tapusa, ayaw buwas na la. Kundi yana san-o man it sakto nga panahon, imo pakiana nga ikaw mismo it makabaton. Kun di mo tikangan, di kat mahuhuman. Kun mag-inukoy ka, labangin kat kabuwasan. An im mga hinaot, mas malaksi nim maaabot. Basta an tapod ha kalugaringon mo, pirmi kapot. Bisan na putit oras kun paningkamutan mo, makuri man, pero makakatalwas ka gihap hito. San-o bubuhaton ha at kalugaringon, itada it ibutuga. Asya iton aton kailangan. Iya paghigugma, asya iton gamita. Ha bugat nga imo gindadara. Yana, buhata an imo na buhaton. Kun mahimo mo, ayaw na ipagpabuwas. Yana, iya kan kun ano ta da kasingkasing, basi gumaan an ila abta. Yana, tikang ipagbag-o, kun ano ta angay naton ipaliw ha kalugaringon yana. Yana, ha kalibutan ta ipagsangyaw an paghigugma. Yana, buhata kun ano't maupay para kalugaringon, para pag-abot hit adlaw, waray mo iba na babasulon. An kabaraka't problema, kay may-ada ito solusyon. Ngan imo hinihingyap, makukuha mo gihapon. Sanglit gios ngan kiwa, ayaw paghinubya. It im mga gusto buhaton, buhata na, waray iba na maghimo kundi ikaw gud la. Ipukrat im mata para realidad makita. Hey. Kun an problema damo na, iban-ibani. Basta an angay nga buhaton ta, agi ha sakto nga pamaagi. Yana ipagawas, kun may-ada nim karuyag igyakan, pagyakan, igagawas na ginaabat naton para matumanan. Ayaw na paghulat nga an kabugat dumugang ha kabutangan. Yana an kasingkasing tatagan hin higayon, ngan dayon mahimutang ha mahinyan nga panahon. So, san-o bubuhaton ha at kalugaringon, itada it ibutuga. Asya iton aton kailangan. Iya paghigugma, asya iton gamita. Ha bugat nga imo gindadara. Yana, buhata an imo na buhaton. Kun mahimo mo, ayaw na ipagpabuwas. Yana, iya kan kun ano ta da kasingkasing, basi gumaan an ila abta. Yana, tikang ipagbag-o, kun ano ta angay naton ipaliw ha kalugaringon yana. Yana, ha kalibutan ta ipagsangyaw an paghigugma. Kun diri yana, san-o ba gud talaga iton insakto nga tiyempo na im ginhihinulat nga makaturog-taragpo ha katot nga dalan, di masigurado, pero an tsansa dako nga habot nga magkikita an paningkamot ngan an mga hinihingyap nimo. Labi na kon porsigido ini nga kinabuhi naton, waray bisan hin-o nga masabot kon san-o't katubtoban nga impunto. Sanglit samtang naginhawa ka, ayaw na igpabuwas pa. Buhata na yana. Gios samtang may panahon, ikaw la't makakabaton ha im kalugaringon ngan an imo natikangan, san-o mo titimahon. Diri adto